minutes. Okay. Good morning, sir. Good morning. Good morning, all of you. And now open your books and page number 178. Please open your books. Good morning, sir. Okay. Good morning, all of you. Now open the book. Page number 178. A rational number is said to be. Don't make a noise. Don't make noise. Page number 178. 178. 178. 178. 178. Exactly. A rational number is said to be in the standard form if its denominator is a positive integer and the numerator and denominator have no common factor other than 1. That means you write the number of rational number in a standard form. That means denominator always be positive and the rational number, numerator and denominator have no common factor other than 1. That means you have simplify also because both the highest common factor of the numerator and denominator is 1. एक के अलावा नहीं होना चाहिए उसका. जैसे for example, look at here, I will write the rational number 2 minus 4 is not a standard form. Then we write the rational number in the standard form. So this minus always be the numerator. We write 4 and then we simplify. 2 is 4. That means minus 1 by 2 is the standard form because both have the numerator and denominator have the common factor 1. No common factor other than 1. That means एक के अलावा highest common factor होना चाहिए. इसमें एक ही है. 1 into 1, 2 into 1. 1 is the common factor. Therefore, other than the numerator and denominator, common factor other than 1. Therefore, this form of the rational number is a standard form. Hello? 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 Yes, sir. आवाज मत करिए. एक बार आप हिंदी में समझ लीजिए. किसी भी रैशनल नंबर को Sir, mute everyone. once again I meet all of you. No. No. Question पूछना है. Just a minute. Hello. Once again I will explain in Hindi. अगर आपको रैशनल नंबर लिखना है तो उसके डिनोमिनेटर में नेगेटिव साइन नहीं होना चाहिए. उस साइन को हम न्यूमरेटर पार्ट में ले जाते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल 2/-4 इसको हमने माइनस न्यूमरेटर पार्ट में लेंगे. एंड देन द सेकंड पार्ट, तो दूसरा बात है इसमें कि इन दोनों का न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का फैक्टर 1 के अलावा नहीं होना चाहिए. तो यहां तो देखिए अब ये सिंप्लीफाई हो रहा है तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे. 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 1/2. और देखिए 1 और 2 में एक के अलावा कोई फैक्टर नहीं है कॉमन, क्योंकि 1 into 1 इसे लिख सकते हैं. 2 into 1 1 ही है, केवल है. 1 के अलावा कोई फैक्टर नहीं है. इसका मतलब ये जो नंबर लिखा गया है रैशनल नंबर स्टैंडर्ड फॉर्म में है. ओके, तो यू हैव राइट द नंबर इन द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑल्सो. इसलिए कभी भी रैशनल नंबर आप लिखेंगे तो आप उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में जरूर लिखेंगे. एंड दैट इज माय फर्स्ट थिंग. Now come to comparison of the rational number. Yesterday we discussing rational number on the number line. Number line पे हमने कल discuss किया था. शायद I hope all of you have know about, you show the rational number on the number line. My next point is comparison of the rational number. Comparison of the rational number. Comparison. My next point is comparison of rational numbers. It has two methods. Let's suppose -1/2 and -1/5. Which number? In comparison we always find
which number or those things. Here we comparison between the numbers, which number is greater and which number is smaller. कंपैरिजन में हमेशा बड़ा ही छोटे के बारे में बात की जाती है, तो हमें फाइंड करना है, we find which number is greater and which number is smaller. तो first it has two methods. Converting the denominator part, same denominator. First we take the LCM of the denominator, and we take the LCM of the denominator is 10, and 2 5s are 10, 5 1s are 5 minus 5, and similarly 5 2s are 10 and minus 2 1s are 2. And on the number line we write minus 5 by 2, 5 by 10, and this is minus 2 by 10. Both are हमने सेम कर लिया. डिनोमिनेटर को सेम बनाने के लिए बहुत आसान होता है, एलसीएम लीजिए और इसको कर लीजिए. अब ऑन द नंबर लाइन -2 or -5, which number is greater? Can you say? Hello? Hello? Sir, 5 by 10. On the number line, -2 or -5, which number is greater? -2. Why? -2 is greater. Why? The minus 2 Because nearest to 0 in the negative it should be Because -2 is the right side of -1, the right -5, side. and those numbers -5. right. Listen me. Those numbers are right side of the given number. They are always the number, and those numbers are left side of the given number. Always be smaller number. Then, for example, let us here. Right side हमारे सारे positive होते हैं. 0, 1, 2, and -1, -2, -3, -5. That means -2 is right side of -5. Therefore, -2 is the greater number. Therefore, -2 by 10 is the greater rational number than -5 by 10. That means this -1 by 2 is less than -1 by 5. This is the first method using converting with the help of LCM method. ये first method जो है हमारा converting equivalent fraction बनाते हैं, denominator को same बनाते हैं, converting same denominator, convert same लड़का फ्री फायर में denominator. Listen B. And my second method is cross multiplication method. By cross multiplication, and yeah, please listen me. By cross multiplication, 1 by 2 and -1 by 5. This multiply this, -1 into 5, and this multiply by 2, -1 into 2. It comes -5. It comes -2. And this number shows this fraction, and this number shows this fraction. Therefore, -2 is the greater number. Therefore, -1 by 2 is less than -1 by 5. And that is our answer. That means comparison of the number, we have finding two methods. Who is making a noise? Who? That means we comparison the number. Which number is greater and which number is smaller? Two methods. And the first method converting the same denominator, and the second method is the cross multiplication. But the cross multiplication method be applicable only for
two rational numbers. If the rational number more than 2, then we always use convert the same denominator. 2 से अधिक rational number आ जाएं तो आप हमेशा फर्स्ट मेथड का यूज करेंगे, और अगर केवल 2 ही रैशनल नंबर हैं तो आप सेकंड मेथड का यूज करिए, आसान रहेगा. इमीडिएटली यू फाइंडिंग द दिस रैशनल नंबर. Otherwise we always use converting same denominator. Okay, if any problem you ask me, any problem you ask me. कोई दिक्कत हो तो पूछिए. सर हाँ नो सर कोई दिक्कत नहीं है, चलिए चलिए पढ़ाई आगे। आगे चलते हैं. Now, this मैंने ये बता दिया. Rational numbers between two rational numbers. We're finding the rational number between two rational. फ्री फायर कौन कह रहा है फ्री फायर? फ्री फायर Who is talking? Be serious. सर Otherwise we remove you. सर कर देंगे आपको क्लास से. सर हाँ यस. सर ये समझ में नहीं आया है, ये जो इस साइड लिखे हैं. कौन सा? सेकंड मेथड बैक. इधर वाला. इधर सेकंड मेथड. सर कोई फ्री फायर नाम रखा है. फ्री फायर कोई नाम रखा है. सेकंड मेथड क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है. तो पहले इसके न्यूमरेटर इसके डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेगा, वो फर्स्ट फ्रैक्शन को शो करेगा, और इसमें कोई फ्री फायर नाम रखा है. दूसरे साइड के न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेगा और ये सेकंड फ्रैक्शन को शो करेगा. जो -2 -5 से, क्योंकि राइट साइड होता है नंबर लाइन पे. आप लोगों ने नंबर लाइन फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ में ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ रखा है. यू हैव रीड इन द प्रीवियस क्लासेस. Those number to the right side of the given number is always a number. And the zero के right side सारे positive number होते हैं, zero के left side सारे negative होते हैं. तो उसी में हम कंपैरिजन करेंगे. जो जिसके राइट साइड होगा, नेगेटिव में भी जो जिसके राइट साइड होगा वो ऑलवेज बी ग्रेटर नंबर. तो नाउ माय सेकंड पॉइंट, रैशनल नंबर्स बिटवीन टू रैशनल नंबर्स. नेक्स्ट पॉइंट इज सर आवाज नहीं आ रहा है. rational numbers between two rational numbers. Find बंद कर दिए. rational numbers. Rational numbers. Sorry, voice is not come to me clearly. Hello. Rational numbers. हेलो Yes. हेलो Rational numbers. आवाज आ रहा है. Yes. हेलो I can see your voice. हेलो आवाज आ रहा है. Yes. Yes. Between हेलो हेलो two rational numbers. हेलो आवाज आ रहा है. Yes. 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 ओके प्रणाम. Rational numbers between two rational numbers. That means you have given a two rational numbers. You are finding between the rational number. So the formula is, if two rational number is given, let's suppose 0 and 1. These are the two rational numbers because we write in the form of 0 by 1 and 0 by 1. The first method, you are finding rational number between two rational. So many methods are there, but we are discussing only two methods. The first methods we apply, the formula is, this number is A, this is A, and this is B. So if you're finding between two rational number, we be using the formula A plus B by 2. A plus B by 2. And let's suppose we apply here, A is 0, 0 plus 1 upon 2, and it comes 1 by 2. And obviously on the number line,
0 and 1, and between 0 and 1 the number 1 by 2 is lie between two numbers. आप लोगों ने जानते ही हो 0 और 1 के बीच में हाफ होता है, तो we easily find. Let's suppose we finding this and this number between rational number. So again we using a is 0 plus b is my 1 by 2 upon 2. So first we, if you add any number in 0, the number comes itself. That means 1 by 2 by 2, and this 2 goes to the denominator part, 2 into 2, and it comes 1 by 4. Therefore, between 0 and 1 by 2, the number comes 1 by 4. That means this is the first method, first method, first method, and using formula a plus b by 2, a plus b by 2. That means you have if you find the between two rational numbers and you have given in the question find 5 rational number, 4 rational number, 10 rational number, so then we using this formula a plus b by 2. A is the first rational number and b is the second rational number, and divided by 2 you have find the other rational number, and this rational number between 0 a between a and b. Now my second method is second method ध्यान से देखिए. First you convert the same denominator. So here is, let's suppose you have finding 5 rational number, find 5 rational number, 5 rational number between 0 and 1. आपको एक क्वेश्चन दिया गया है, इसमें ये पूछा गया कि 5 रैशनल नंबर फाइंड करिए 0 और 1 के बीच में. तो माय सेकंड मेथड, फर्स्ट वी कन्वर्ट इनटू द सेम डिनोमिनेटर. सबसे पहले आप इनके डिनोमिनेटर को सेम बनाएंगे. तो 0 by 1 and 1 by 1, देखो ये दोनों के डिनोमिनेटर सेम ही है. दिस इज द रैशनल नंबर because 0 is also a rational number, whole number, all whole numbers are rational number, and we write in the form of p by q, and each and every number is divisible by 1. हर एक number divisible होता है, तो हमने इसको 0 by 1 कर दिया, and 0 by same denominator हो गया. Now हम देखेंगे इनके बीच में कोई नंबर तो नहीं आए, नहीं कोई दिख रहे हैं नंबर. Now we using एक हम एक फॉर्मूला टाइप यूज करेंगे n plus 1, where n is number of rational number. How many rational number you have find? N is where n is number of rational numbers. जहां n जो है नंबर ऑफ रैशनल नंबर जितने फाइंड करना है, यहां हमें फाइंड कितना करना है 5. तो वी राइट 5 plus 1 comes 6. Now we multiply by 6 in the numerator part and the denominator. That means we convert the rational number as an equivalent rational number. हम equivalent rational numbers को convert करेंगे. तो we multiply in the numerator part is also 6 and denominator part is also 6, and here in this number is also we multiply 6 into 1 into 6, and now my number comes 0 by 6 and 6 1 ja 6 by 6, and now we write between 5 rational number. Now we write 1 by 6. अब देखिए इनके बीच में बहुत सारे नंबर, 0 और 6 के बीच में कितने नंबर आ गए? 1 2 3 4 5. तो 1 2 3 4 and 5 by 6. 6 we write because all the denominator are same. सारे denominator same है. We divided by 6 all the numbers, and these number are between them 0 to 1, and that is our answer. यही हमारा आंसर होगा. That means
हेलो, समझ में Yes, आया? sir. Yes, sir. इस तरह हमें दो रैशनल नंबर के बीच के रैशनल मेथड्स हैं। पहला मेथड है a प्लस बी बाई टू। ए फर्स्ट रैशनल नंबर होता है, जो फ्री फायर खेलता है मेरा आईडी नोट कर ले 7898440012। मेरा फ्री फायर का आईडी है। आज हम अपन के साथ खेल रहे हैं लाइव चैट में। जो जीतेगा उसको मिलेगा करीना फ्री फायर में सब विकास दूरी फ्री फायर का बात कर रहा है सर। फ्री फायर की बात कर रहे हैं। आईडी दे रहा है सब सर। विकास दुबे चिल्ला चिल्ला के कह रहा है। भाई का जितना चल रहा है मेरा आईडी नोट कर ले 0700123456। विकास दुबे। यस सर। विकास दुबे। सर आईडी सबको बांट रहा है अपना फ्री फायर का। किसने लिखा है? एक पार्टिसिपेंट है, उसी ने लिखा है अपना नाम। पार्टिसिपेंट्स में सर एक बार और बता दीजिए। विकास दुबे, कैन यू लिसन माय वॉइस? विकास दुबे, सर अब ओके, सर बोलना बंद कर दिया। look at here. If you finding the rational number between two rational numbers, it has two methods. The first method is a plus b by 2. A is the first rational number and b is the second rational number. We divide it by 2, we find the number सर धुंधला दिख रहा है। between the rational number. आप a plus b by 2 करोगे तो इन दोनों के बीच का rational number आएगा। साफ दिख रहा है। ले रखा है। सर हाँ बोलिए। सर हाँ बोलो। हमारा भाई के साथ जिसको इसको खेलना है Please stand. Who is making a noise? गाइस यार लाइक करो सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। विकास दुबे, सब फिर बोलने लगा। विकास दुबे, आपके फादर को बुलाइए, पेरेंट्स को बुलाओ, पेरेंट्स को बुलाइए। सर इसमें नहीं है वो। प्रेजेंट नहीं है इसमें। चलिए इधर देखिए, तो हमने a की जगह रखा 0, b की जगह 1 रखा और डिवाइडेड बाय 2 कर दिया 1 by 2। ऑब्वियसली आप नंबर लाइन पे जानते हो 1 by 2 दोनों के बीच में होगा। सिमिलरली मेरे को 0 और 1 by 2 के बीच में का रैशनल नंबर फाइंड करना है, तो हमने पहले a की जगह 0 की जगह 1 by 2 करा एंड डिवाइडेड बाय 2। 0 में कोई भी नंबर ऐड करेंगे 1 by 2 आएगा, ये 2 नीचे डिनोमिनेटर में चल जाएगा 1 by 4। दैट मींस 0 और 1 by 2 1 by 4। लेकिन but this method is applicable only for 1 and 2 rational number you find because it is the lengthy method। ये lengthy methods है, पेज को ज्यादा इन्वेस्ट करेगा, तो we always we apply the second method। Second method is a very easiest। सर सेकंड मेथड ज्यादा इजी है सर। Easiest सेकंड method मेथड है। ज्यादा इजी है। जैसे for example, you have five rational number। Listen me, please listen me। Find the right rational number सत्यम 0 and 1। राइट में बनता है। 0 and 1, तो first we converting to the same denominator। सर बार बार कुछ बात कर रहा है इसी का। देख सर सत्यम सिंह है। सर सत्यम सिंह है। हमारे देख लो सर सत्यम सिंह। कौन से बच्चे डिस्टर्ब करते हैं तो हमें कैसे पता करना है? जैसे यहाँ से सर सत्यम सिंह। नहीं तो ये तो पूरे नहीं आए ना, और इसको नीचे ले जाना है तो मोर। तो ये तो अभी इतने ही बच्चे आ रहे हैं ना, 45 हैं बच्चे, तो मैं आगे तो क्या चाहते हैं? वो खेल रहा है। नहीं वो तो मैं हाँ ओके। एंड द second method first we converting into the same denominator, and because in this numbers both are the same denominator, and then we apply, first we look between, here is
between rational number are available or not. But in this 0 and 1, no number is looking there. So now we apply this formula n plus 1. N is the number of rational number you have find. Here is we have find 5 rational number and we put n 5 plus 1 and that comes 6. And this 6 we multiply in the numerator and denominator. That means we convert the rational number into the equivalent rational number, multiply in both the numerator and denominator by 6 and also in this number also 6, and both the denominator be same, 0 by 6 and 6 by 6. So obviously 0 and 6 are 5 numbers between them. 1, 2, 3, 4, 5. We can't write 0 and 6 because these numbers are given and we are writing only the between. इनके बीच का नंबर हमें लिखना है तो we लिखेंगे 1, 2, 3, 4, 5 and 6 same denominator, so we divided by 6 all the numbers, and these are the 5 rational number between 0 and 1. That is our answer. Okay, now we open the exercise. Now open the exercise 9.1. We start the exercise. Now exercise 9.1 and the question number first, list 5 rational number between them. Exercise 9.1 and question number, we starting the question number 2. Question number 1 is similarly 0 to 1 wala. Now question number 2, -2 and -1. 5, find, list 5 rational number between. List 5 rational number between -2 and -1. So here we if more than one rational number you finding between them, we always use the second method. That means first we converting into the same denominator and both have the same denominator because these are divisible by 1. Now we are applying n plus 1 and my n is 5 rational number. So we write here 5 plus 1, it comes 6. So I will multiply in the numerator by 6 and denominator is also 6, and here is also into 6 and 1 into 6, and it comes -12 by 6, and here it comes -6 by 6. Now 12, we goes 12 to -6, that between, that means this number is a greater number, this number is a smaller number. That means we goes to smaller to bigger. -11, -10, -9, -8, and -7. And all are divided by 6 because the denominator we same. We divided by 6, 6, 6, 6, 6. 1, 2, 3, 4, 5. And that is our answer. Okay? These are our answer. And now you write down. Hello? Decide. आप इस तरीके से ये कर लीजिए. We always using the second method. Completed, sir. If you finding more than one Completed, rational sir. number, you always use the second method. That is our answer. Now comes to the fourth part. I've done the fourth part. Sir, find the rational number between 2 and 3 upon 5. The fourth part. सर आप कर लेंगे सर, फर्स्ट वाला कर लेंगे सर. फोर्थ वाले में कोई प्रॉब्लम होगा? सर थर्ड बता ऑप्शन नंबर जी मगर आप जल्दी अपना प्रिपेयर खोल के टीम कोड पे जाइए, फटाक से लाइक करो, शॉर्ट ड्राइव करो, जी अपने होने वाला है यार, जल्दी जाओ जल्दी. Now
Now comes to the question number second. The other part of this question, second part, third part and fourth part of question one, we are in your homework copy. Do in your homework copy. And now question number second. Question number second, write 4 rational numbers and each of the following pattern. You using the pattern. The first -3, -9, -12 and divided by 5, 10, 15, 20. You write 4, 1, 2, 3. You have write 4 rational numbers. Now, this number, hello, this number is 3 1 ja 3, 3 2 ja 6, 3 4 ja 12, 3 5 ja 15, 3 6 ja 18, 3 7 ja 21, 3 8 ja 24 minus and 10, 15, 20, 30. Later, right number we added minus 50 is 20. Wait everyone, आप लोग का आवाज साफ नहीं आ रहा है. Sir, mute everyone. 20 of 45. Now, 5, 10, 5 1 ja 5, 5 2 ja 10, 5 3 ja 15, 5 4 ja 20, 5 5 ja 25, 5 6 ja 30, 5 7 ja 35, 5 8 ja 40. And these are our 4 rational number. We have 5, 1, 2, 3, 4, 5. These are my 5 rational number. And we show the pattern. Sorry, we complete the 4 more rational number, 4. This 1, 2, 3, 4 are given, and 1, 2, 3, 4 we using this same pattern. So now the second part of this question, you have do it in your homework copy. Second, third, and fourth. All these questions you have do in your homework copy. To question number third. Question number third. हाँ, उसी में आपके अलमीरा में ही है जहाँ रखे थे. Now question number third, give 4 rational number equivalent to, that means you have write 4 rational numbers equivalent to 4 rational numbers equivalent to 2. That means you have write 4 rational number. So my first part -2 by 7. So we write 4 equivalent rational number. So we multiply -2 into 2, 7 into 2 equal -2 by 7 multiply by 3 equal -2 by 7 multiply by 4 into 4. 1, 2, 3, 4. And -2 by 7 multiply by 5 by 5. Now we write here -2 by 7 equal -4 by 14 equal -6 by 21 equal -8 by 28 equal -10 by 35. And that is our answer. This is my answer. Okay. Similarly, you have complete the second part and third part of this question. And the question number 4, draw a number line to represent the following rational number on it. That means in the question number 4, you have represent the rational number on the number line. So now we erase this part and show the rational number on the number line. So easily we show the question number 4, and question number 4 we draw the third part -7 by 4, and we already discussed it has also 2 methods. So the second method, we show the rational number on the number line very easily. So first you draw a line.
सबसे पहले हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे and in the second method we see the denominator part because it is minus, that means 0 is there, and the left side of the 0 all are the negative numbers. So first we convert it into more than 7 equal parts. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So we write here -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, -8, -9. And in the denominator, the number is 4. We divided all the numbers by 4. 4, 4, 4, 4, 4, 4. Divided by all the numbers by 4. And now look at the number line. -7 by 4. Where is situated? This number is here. And that is our answer. That is our answer. Okay? Okay? Hello? Hello? Yes, sir. Please Okay. write This is सर आवारा 007 आवारा 007 ब्लैक कार में यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लाइक करें. Yes, sir. okay. So now tomorrow your homework is आवारा 007 आवारा 007. कौन सर है ये? कोई बोल रहा है. कौन है ये? Okay. सब बोल रहे हैं सब्सक्राइब करें हिमांशु है, हिमांशु 200200. Who is 200200? करते हैं सब. रोहित पांडे. फ्री का Now tomorrow your homework. यस सर बोलिए. Question number 1, 2, 3, and 4. Yes, sir. Number 1, 2, 3, and 4. 1, 2, 3, and 4. Complete in your homework copy. Question number 1, 2, 3, 4. Exercise 9.1. Complete in your homework. These are the 4 questions. These are the 4 questions. Tomorrow you complete in your homework. And then we start the question number 5. Up from 5. Okay. What is your name, sir? Okay. Okay. So what is your name? हेलो, ये कौन बच्चा है भाई? यस सर. अब बताइए मुझे ये कौन बच्चा है? अभेराज. सर ये एक स्माइली वाला है ना वो. नो सर वो नहीं है. अरे एक स्माइली 3 ठी लगा है वो है. ये 2000 वही ज्यादा बोल रहा है. 2000. आदित्य, वही तो सही अपना नेम नहीं लिखा रहता. ये कौन है बच्चा? इसका नाम सर क्या है? पता नहीं, पता ना कहाँ से. अभी अब हम कल से पता करेंगे इन लोगों का. सर एक 200 के नाम से है. ओके. हाय गाइस, वेलकम टू माय YouTube चैनल. आज अपन खेलने वाले डुओ वर्सेस स्क्वाड. डुओ स्क्वाड में होता क्या है कि हम लोग 2 प्लेयर रहेंगे, एक प्लेयर रहेंगे और माफ करना. देखिए पता ना कौन बोल रहा है सर. कल अभी हम सर से अब पता करेंगे. सर वाई पे स्माइल बोल रहे हैं. सर विकास दुबे. रिमूव करेंगे Thank you, sir. tomorrow. Okay. सर थैंक यू Can I end this class today? Okay. Sir. How Yes, minutes? sir. How minutes we left? Sir, 30 second. How minutes we left? Bye, sir. 30 second. Okay. Thank you all of you.